Maka bagi Anda orang-orang yang suka ngomong, ayo jangan sholat seperti Umar bin Khattab itu bid'ah, ayo sholat seperti Kanjeng Nabi. Nek ngono sesuk teng masjidin jenengan templek tulisan maklumat pengumuman traweh di sini 20 rakaat, tur sholatnya dewe-dewe, tur hanya dilaksanakan tanggal 1 dan tanggal 2, tanggal 3 nganti akhir libur traweh. Sak menika kita bahas tentang sholat taraweh dan witir. Karena jam pun jam itu, mboten sah buka kitab, langsung kula simpulkan. Langsung kula simpulkan. Saya sedang buat artikel, maka artikelnya insya Allah baniki kula share di grup Buya Sony insya Allah. Don. Saya awali dengan orang yang mengatakan bahwa Kanjeng Nabi niku trawehnya 8, witirnya 3. Gus, Kanjeng Nabi niku nek traweh witir nggih 8 karo 3 11. Oh niku hadise sahih ora trimo hasan apa dhaif, sahih Gus. Terus saya ora kok sahih bain-bain, sahih Bukhari. Bila Kanjeng Nabi menika tidak pernah sholat lebih dari 11 rakaat. Tidak pernah sholat lebih dari 11 rakaat. Jawaban kula adalah maos hadis kedah diwaos hadisipun sing komplit, sing nomor kalih dipahami dengan ati sing jembar, pikiran sing jernih, ampun nganggo emosi sik, ampun nganggo pokok sik. Nah wis pokoke iki wis gak iso dijak rembukan. Angger wis enek wong ngomong pokoke alamat ora iso dijak rembukan. Nah wis pokoke ya Pak, wis pokoke niku wis menangan dhewe to nggih, wis pokoke kok. Menawi kersa dijak rembukan, monggo kula aturke hadisipun. Hadisipun nomor 1079 riwayat Imam Bukhari. Saking Siti Aisyah radhiyallahu taala anha, qalat, beliau pareng pangandikan. Dipun kataken hadisipun, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala ihda asrata rakaatan. Kanjeng Nabi Muhammad SAW, maka Rasulullah yazidu, beliau tidak pernah menambah jumlah rakaat sholat fi Ramadan, di bulan Ramadan, wala fi ghairihi, dan di luar bulan Ramadan, ala ihda asrata rakaatan, lebih dari 11 rakaat. Nomor setunggal, ayo diangen-angen bareng-bareng. 11 rakaat menika kinten-kinten membahas satu jenis sholat atau membahas 2 jenis sholat? Non? 1 apa 2? 1 apa 2? 1 apa 2? Niki riyen Kanjeng Nabi tidak, Aisyah tidak mengatakan Kanjeng Nabi tidak melebihkan sholat lebih dari 8 rakaat. Tapi beliau mengatakan Kanjeng Nabi tidak melebihkan sholat, tidak pernah melebihkan rakaat lebih dari 11 rakaat. Kok kalih tiang menika? Oh berarti Kanjeng Nabi 8 kalih 3. 8 kalih 3. Mana mungkin ayat ini, hadis ini dikatakan untuk membahas 2 sholat. Wong Siti Aisyah mengelompokkan hanya 1 jenis saja. Niki paham napa bingung niki? Aisyah lak dawuh pun Kanjeng Nabi mboten nate sholat punjul ko 11. Berarti 11 rakaat ini 1 macam sholat atau lebih dari 1 macam? 1 macam. Ketika maksudnya adalah, oh berarti Kanjeng Nabi 8 karo 3, berarti engko dawuh Siti Aisyah mesti Kanjeng Nabi tidak pernah sholat lebih dari 8. Sakniki pertanyaannya ngaten lah, kersane gampang. Kanjeng Nabi dalam 1 malam tidak pernah melebihkan lebih dari 11 rakaat. Ngoten nggih? Pertanyaan kula, berarti Kanjeng Nabi tahajud napa mboten malam itu? Tahajud napa mboten berarti? Tahajud napa mboten? Wani jenengan ngomong Kanjeng Nabi ora tahajud di malam hari. Neng ngomong tahajud, pinter rakaat tahajud ya wong jarine Kanjeng Nabi ra tau salat punjul ke 11. Di hadis ini tidak menyebutkan salatnya salat nopo, tidak menyebutkan. Tapi kok jenengan tafsirkan traweh 8 witir 3. Pertanyaan kula ngoten nggih. Berarti Kanjeng Nabi malam itu tahajud apa mboten? Wani jenengan ngomong Kanjeng Nabi ora tahajud. Nek jenengan ngomong tahajud ke 11. Carane jawab ngertos nggih. Niki kula aturke besok carane pun jawab. Sing nomor kalih sakniki.
Lihat teks hadisnya niki mau dereng delok teks hadisnya. Sakniki kula ajak ndelok teks hadisnya. Aisyah dawuh, "Maka Rasulullah yazidu fi Ramadan garis bawahi fi Ramadan wala fi ghairihi." Kanjeng Nabi tidak melebihkan sholat, yang sholat itu fi Ramadan bisa dikerjakan di Ramadan wala fi ghairihi dan bisa dikerjakan di luar bulan Ramadan. Jarene DE niki sholat traweh karo witir. Pertanyaan kula, ning jaba sasi Ramadan napa enten traweh? Ning jaba Ramadan apa enten traweh? Enggak. Dari segi matnul hadisnya saja jenengan pun salah. Dari segi matan hadisnya saja jenengan pun salah. Napa melih ketika jenengan buka kitab Fathul Bari. Fathul Bari menika syarahipun Sahih Bukhari. Sing ngarang naminipun Imam Ibnu Hajar Al Asqalani. Maka hadis ini bukan untuk kaya omongane wong saiki, oh berarti Kanjeng Nabi niku anu ndah 8 karo 3 berarti. 8 traweh tergone witir. Wong karo Siti Aisyah ora dibagi kok awakmu bagi, berarti bid'ah napa mboten niku? Sing bagi ngoten niku sinten kan jenengan piyambak lah. Wong Kanjeng Nabi karo Siti Aisyah ora bagi-bagi. Kok ya 11 ngoten mawon. Ora kok dibagi berarti sing 8 traweh 3 witir ora. Lah tahajude kapan wong jarine ora tau pun juga 11. Lah kok mboten, oh berarti traweh 6, tahajude 2, witire 3. Nek ngoten nggih saged to nggih 11. Maka oleh para ulama ini hadis bukan untuk membahas taraweh, tapi ini hadis untuk membahas witir. Sebab witir di Ramadan ada enggak? Ada. Di luar Ramadan ada enggak? Ada. Maka hadis tentang 11 rakaat ini untuk membahas sholat witir. Maka oleh para ulama dikatakan witir minimal 1 rakaat, maksimal 11 rakaat, dan harus dilaksanakan dalam hitungan ganjil. Berarti setunggal, nek mboten 3, nek mboten gangsal, nek mboten 7, nek mboten 9, nek mboten 11. Paling punjul 11, paling pol akeh. Niku hadis sing dipermasalahkan nomor 1079 rawahu Imam Bukhari. Sakniki kula jawab. Ndek wae kula nembe menanggapi. Sakniki kula jawab. Nomor setunggal jenengan bika hadis saking sahabat Ibnu Abbas rawahu Imam Baihaqi, Tabrani lan Imam Abu Syaibah ulama hadis. An Ibnu Abbas saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, qal beliau paring pangendikan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi syahri Ramadan fi ghairi jama'atin isrina rakaatan wal witr. Kalau baleni hadis rawahu Imam Tabrani, rawahul Imam Baihaqi dan rawahul Imam Abu Syaibah. Bila Ibnu Abbas dawuh kana Rasulullah Kanjeng Nabi niku yusalli fi syahri Ramadan. Teng bulan Ramadan beliau khusus salat. Kata-katanya di bulan Ramadan. Berarti suatu salat nopo? Suatu salat nopo berarti yang khusus bulan Ramadan? Traweh. Nek sing ndek wau ora mungkin traweh sebab di luar bulan Ramadan nggih padha. Tapi niki khusus traweh sebab fi Ramadan khusus. Pinten rakaat salate isrina rakaatan 20 rakaat fi ghairi jamaatin kelawa ing dalem tanpa jamaah. Jadi salatipun piyambak tidak berjamaah tapi salatipun 20 rakaat wal witr bar 20 rakaat lagi salat witir. Niku kata sahabat Ibnu Abbas. Maka pertanyaanku lho, nek Imam Samidi niku nate kepanggih Kanjeng Nabi napa mboten? Niki Ibnu Abbas sing dawuh. Kanjeng Nabi niku nek salat teng sasi bulan Ramadan saurunge witir, salate tanpa jamaah, salat piyambak tapi jumlahipun isina rakaatan kali dosa. Sahih apa Gus? Buka mawon hadisipun. Fi tahrijil ahadis rafi'i lil Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar manasahu hadis annahu sallallahu alaihi wasallam shalla bin nas isrina rakaatan lailataini. Imam Romli mengutip pendapat Imam Ibnu Hajar, beliau menilai bahwa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan tadi bahwa betul bahwa Kanjeng Nabi sholat keluar dari rumah, artinya di masjid orang-orang banyak, beliau sholatnya berjumlah berapa rakaat? 20 rakaat.
Tapi hanya dilakukan lailataini, 2 malam saja. Jadi tanggal 1 medal saking griyanipun, miyos saking griyanipun, kemudian beliau salat piyambak kalih dasa rakaat mlebet dumateng griyanipun. Malam kedua medal melih salat melih 20 rakaat. Kemudian mlebet melih. Malam ketiga seterusnya mboten medal Kanjeng Nabi. Falamma kana fi lailatis salisa istama'an nas. Malam pertama Kanjeng Nabi salat kalih dasa, malam kedua Kanjeng Nabi salat kalih dasa. Begitu malam ketiga wong-wong padha nglumpuk, Kanjeng Nabi kok mboten miyos-miyos. Dintosi. Falamma yahruju ilaihim summa qala minal ghad khasyitu an tufrada alaikum. Keesokan harinya pas Kanjeng Nabi medal, sahabat tanglet, Kanjeng Nabi kula ndek dalu kecelek. Malam pertama kula ndelok jenengan salat. Malam kedua kula ningali jenengan salat. Malam ketiga ndek dalu kok jenengan mboten miyos niku napa? Kanjeng Nabi dawuh, khasyitu aku wedi antufradu alaikum. Bilih tarawih niku akan diwajibkan kepada kalian, atau makna yang kedua, saya takut tarawih mbok anggap wajib. Saniki terjadi mboten, Pak? Terjadi mboten? Terjadi. Carane deteksi gampang kok. Subuh karo tarawih rame pundi? Carane deteksi gampang, subuh karo tarawih rame pundi nek teng daerah mriki? Rame tarawih. Berarti kaya-kaya sing wajib subuh napa tarawih? Tarawih kaya-kaya. Kan ngoten nggih. Wong buktine subuh karo tarawih sing dianggap wajib tarawih. Subuhan pas dino Id karo salat Ite rame pundi? Rame salat Ite. Kaya-kaya sing wajib salat Ite. Maka Kanjeng Nabi takut, aku sengaja malam ketiga niki mboten ngetok-ngetokke salatku ben jenengan mboten nganggep nek aku ki mewajibkan tarawih. Maksudnya Kanjeng Nabi ngoten. Niku kata Ibnu Hajar muttafaqun ala sihhatihi. Hadis ini para ulama sepakat tentang kesohehan hadisnya. Bisa dibuka dalam kitab Hamish Muhibbah juz 2 halaman 446 sing kula aturke niki. Oh ngene kok diarani Gus Ari ora pengalaman. Ngene iki pengalaman, Bos. Iya. Dados Kanjeng Nabi sholati 20 rakaat tidak berjamaah, hanya hari ke-1 dan yang kedua, hari ketiga mboten miyos. Maka bagi Anda orang-orang yang suka ngomong, ayo jangan sholat seperti Umar bin Khattab itu bid'ah, ayo sholat seperti Kanjeng Nabi. Nek ngono sesok teng masjidin jenengan templeke tulisan maklumat pengumuman traweh di sini 20 rakaat, tur sholatnya dewe-dewe, tur hanya dilaksanakan tanggal 1 dan tanggal 2, tanggal 3 nganti akhir libur traweh. Mani mboten jenengan ngoten niku. Nek pengen niru Kanjeng Nabi. Di kula baleni Kanjeng Nabi traweh kalih dasa, tapi piyambakipun salat piyambak mboten berjamaah, hanya dilaksanakan malam 1 dan malam 2. Malam ketiga beliau mboten miyos saking griyanipun sampai akhir Ramadan. Nah, maka niki sing cah nom-nom cocok Gus. Sing sunah Kanjeng Nabi iki ya ngono kok dadak 30 dina cocok pokoke ya anggere gampang cocok ngene cah nom ngoten niku sakniku ngoten nggih. Wah niku traweh teng zaman sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakmenika sing nomor kalih, tarawih di zaman sahabat radhiyallahu taala anhum. Saged panjenengan buka wonten hadis Bukhari nomor 1871. An Abdurrahman bin Abdul Qari, saking Abdurrahman bin Abdul Qari annahu qol, bilih piyambakipun criyos. Niki ajudane Umar bin Khattab. Jadi ketika masa khalifah sinten? Umar bin Khattab. Kharajtu ma'a Umar bin Khattab radhiyallahu anhu lailatan fi Ramadan ilal masjid. Suatu malam di bulan Ramadan, kharajtu ma'a Umar, kula ndereke Umar untuk ngecek masyarakat di bulan Ramadan. Kemudian tujuannya adalah ilal masjid, dumateng Masjid Nabawi. Jadi Abdurrahman bin Abdul Qari ndereke Sayyidina Umar khalifah ajudane. Siap sendika dawuh Sayyidina Umar. Faidan nasu auza mutafarriqun, yusalli rajulu li nafsi wa yusalli rajulu wa yusalli bi sholatihi rahad. Ketika itu saya beserta Sayyidina Umar ketika datang ke masjid, tiang-tiang do salat mutafarriqun piyambak-piyambak. Pojokan kono enek wong salat. Pojokan kene enek wong salat, tengah enek wong salat, mburi enek wong salat. Tapi ada beberapa salat sing berjamaah tapi jamaah sithik-sithik. Rong wong, 3 orang, 4 orang, 5 orang, sedikit-sedikit. Bikin kelompok sedikit-sedikit.
Melihat yang semacam itu, faqala Umar. Sayyidina Umar gremeng dhewe ning aku krungu. Sayyidina Umar dawuh. Pripun dawuh Sayyidina Umar? Ini aro, lihat kata-kata Sayyidina Umar. Ini aro, saya punya pendapat. Berarti pendapat ini ki nurut Quran apa mboten? Teng Quran enten apa mboten? Mboten. Hadis enten apa mboten? Mboten. Sebab Sayyidina Umar dawuh ini aro, aku duwe ide. Berarti sing dawuh mboten Quran, sing dawuh mboten Kanjeng Nabi. Untung Samidi ora urip teng zaman Sayyidina Umar. Sebene urip, ini kalau Sayyidina Umar dibitngah-bitngah kelaan mengke. Iki kok jenengan mikir dewe, kalau ini baik pasti Abu Bakar sudah melaksanakannya. Kalau ini baik pasti Kanjeng Nabi sudah melaksanakannya. Untung Samidi ora urip teng zaman Sayyidina Umar. Urip dipenggal nang karo Sayyidina Umar. Mas Sayyidina Umar galak ora umum kok. Kowe kok wani tentang aku, Bos. Ngono Sayyidina Umar nggih. Sayyidina Umar dawuh ini aro aku duwe pendapat. Lau jama'tu, seandainya saya mengumpulkan haula mereka semua ala qari'in wahid, saya kumpulkan, saya beri satu imam, lakana amsal, maka itu adalah perbuatan yang indah sekali. Umar duwe ide, wah iki kok didelok kok gak penak. Kono rukuk, kono sujud, kono lagi takbir, kono lagi nyemil, kono lagi godok teh, kono ndakek jagongan. Lho kok apa enak ngene? Wis tak klumpukke wis lah, satu imam. Ya wis Sayyidina Umar ngoten karena beliau adalah khalifah, rembukan, sesuk diputuskan, selesai. Summa azama. Kemudian keinginan itu terwujud. Fajama'ahum ala Ubay bin Ka'ab. Akhirnya sing ditunjuk ngimami sinten? Sahabat Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab niki sangat spesial karena beliau punya satu amalan napa? Sregep mau sholawat. Rata-rata lafat sholawat, sigot sholawat, fadilah sholawat yang ada di hadis niku sumbernya saking Ubay bin Ka'ab. Karena saking senengnya mau sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Mereka luar biasa. Jadi imam di zaman Sayyidina Umar sing kon ngimami jamaah kabeh sahabat-sahabat Ubay bin Ka'ab. Summa kharastu, Abdurrahman matur melih dawuh melih. Di malam-malam berikutnya kula dijak medal melih karo Sayyidina Umar. Lailatan ukhra, di malam yang lainnya. Ketika itu wan nasu yusalluna bi sholati qarihim. Ketika itu sing ndek mben wong salat piyambak-piyambak, sakniki wong salat dados makmum satu imam. Lihat qala Umar, Sayyidina Umar dawuh, ni'mal bid'atu hadih, inilah sebaik-baik bid'ah. Umar dawuh, ni'mal bid'atu hadih, inilah sebaik-baik bid'ah. Wong saiki ngomong kabeh bid'ah sesat. Pilih melu wong saiki apa pilih melu Sayyidina Umar? Nah, aku pilih melu Sayyidina Umar. Maka saya sangat mengkritik orang yang kemudian Masya Allah, na'udzubillah wal iyadzubillah min dalik, su'ul adab kali Sayyidina Umar. Akhirnya piyambakipun ngertos hadis meniki mencak-mencak kemudian kultum, saudara-saudara, Kanjeng Nabi cara hadis Siti Aisyah traweh 8 rakaat. Nek jenengan 20 niku hadise saking Sayyidina Umar. Wong waras niru Kanjeng Nabi apa niru Sayyidina Umar? Niku kula wani dadi saksi, ada segelintir ustadz yang mengatakan seperti itu. Sumber kula sahih. Ada ustadz yang ora setuju kalau salat tarawih 20 rakaat, kemudian kata-katanya sangat-sangat suul adab. Piyambakipun ngomong nek kula ora cuma ngomong ngoceh nek ngoten niku jenenge, nek pun suul adab karo sahabat. Kanjeng Nabi tarawih cara Siti Aisyah 8, gara-gara 11 3 tambah 8 tadi. Piyambakipun ganti pendapat Kanjeng Nabi 8. Nek jenengan 20 niku milu Sayyidina Umar. Nek umpama Umar karo Kanjeng Nabi beda, jenengan melu Umar apa melu Kanjeng Nabi? Nek waras lak kudune melu Sayyidina melu Kanjeng Nabi berarti. Pertanyaan kula, nek jenengan kesimpulane ngeten, berarti napa Sayyidina Umar mboten waras? Yo. Jenengan umpami enten sing berpendapat ngeten iki wani usul mboten jenengan, Pak? Wani tanglet mboten jenengan, Mas, Mbak? Ustaz, wah jenengan niku masalah ceramahnya Quran hadis. Tapi pertanyaanku lho, napa Sayyidina Umar berarti mboten waras mergo traweh mboten cocok kalih Kanjeng Nabi? Masyaallah. Padahal ketika zaman Umar bin Khattab, Utsman bin Affan masih hidup enggak? Masih hidup. Ali bin Abi Thalib masih ada enggak? Masih ada. Ibnu Abbas masih ada. Anas bin Malik masih ada. Ibnu Umar masih ada. Sahabat sing dadi ulama kabeh ora enek. Nek umpama sing dilakoni Sayyidina Umar salah, ora perlu dapurmu dienggo ngritik, sahabat kabeh sedang ngritik.
Ya kalau ngomong dapurmu karo wong sing sok ladap niku lho. Wong kok nggo gayane ora meneh iki di live radio nih ya ben. Memang sok ladap karo Sayyidina Umar kok. Piye terus kok sok ladap karo Sayyidina Umar? Nek Sayyidina Umar kleru niku Ali bin Abi Thalib niku pinter debat, Bos. Ali bin Abi Thalib niku babul ilmi, pintune ilmu dawuh Kanjeng Nabi. Mesti Sayyidina Ali bin Abi Thalib wis debat sik, tapi mboten. Utsman wafaqahu. Utsman setuju Sayyidina Umar. Ali wafaqahu, setuju Sayyidina Umar. Ibnu Abbas wafaqahu, setuju Sayyidina Umar. Ibnu Umar anaknya setuju Sayyidina Umar. Anas bin Malik wafaqahu, setuju Sayyidina Umar. Kok sami dira setuju? Piye wong Samidi iki ora orang genah niki. Niku terjadi di zaman Umar. Sehingga Sayyidina Umar membuat bid'ah. Napa bid'ahipun? 1. Traweh dilaksanakan 30 hari berturut-turut, mboten enten libure. Nek Kanjeng Nabi malam ke-1 dan malam kedua saja. Yang kedua, bilih Sayyidina Umar menika melakukan traweh dengan cara berjamaah. Ketika itu yang dituju imam adalah Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Hadisipun Bukhari nomor 1871. Dalam kitabnya Muwatta Imam Maliki juz 1 halaman 138 dipungendikaken an Malik an Yazid bin Zumman bin Rumman saking Sayyidina Imam Maliki. Sayyidina Imam Maliki pikantuk hadis saking Sayyidina Yazid. Sayyidina Yazid saking abaipun dan lain sebagainya annahu qol bilih piyambakipun dawuh kanan nasu yaqumuna fi zaman Umar. Jadi Imam Maliki ini kira generasi tabi'in. Jadi beliau menangi zamane ayahnya di atas beliau menangi zamane Umar. Piyambakipun criyos kanan nasu bilih menungso semuanya masyarakat Islam ketika itu sahabat komplit yakumuna fi zaman Umar melaksanakan traweh di zaman Umar bisalasi wa isrina rakaatan total 23 rakaat traweh kalih dosa witire 3. Pertanyaan kula berarti sing salafi awak dhewe napa dia? Awak dhewe. Karena kita traweh ngikut pendapati ulama salaf. Melih kula pendhetke wonten kitab fikih sunnah. Fikih sunnah niki sing ngarang Said Sabik, ulama kebanggaan dari mereka. Nah, juz 2 halaman 45 dipun ngendikaken wa sahhan nas kanu yusalluna ala ahdi Umar wa Utsman wa Ali isrina rakaatan. Umar membuat dawuh traweh 20 niki ora kok kemudian Umar sedo, Utsman kemudian ora sedo 20 ndak ganti 8 ya, mboten ngoten. Tapi diteruskan oleh Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ya traweh kalih dosa. Bar Sayyidina Utsman rampung, Sayyidina Ali ya traweh 20 rakaat. Wahwa dan pendapat itu adalah ra'yul jumhuril fuqaha, pendapat jumhur para ulama ahli fikih. Bisa kurang marem tak tambahin nih. Saya nomor 3, salat tarawih cara ulama. Hadis riwayat Imam Baihaqi dari sahabat Sa'ib bin Yazid. Saged dibuka wonten fatawane Imam Suyuti namanipun Al-Hawi juz 1 halaman 350 dan kitab fikih wong NU Fathul Wahhab juz 1 halaman 58 dipun ngendikaken wa madhabuna lan madhab Imam Syafi'i annat tarawih sak temene salat tarawih iku isruna rakaatan kalih dosa rakaat. 5 rawal Baihaqi kaya dene sing diriwayataken dening Imam Baihaqi wa ghairuhu dan sakliyane bil asnadis sahihi kelawan sanad kang sahih. Lanjut. Trawehnya ulama sak menika Imam Syafi'i traweh pinten? Imam Syafi'i dikutip oleh Imam Tirmidzi trawehnya 20 rakaat. Dalilnya dari hadis Tirmidzi dalam sunannya nomor 734. Imam Hanafi, Syafi'i, Hambali 20 rakaat. Bahkan Imam Maliki 36. Oh. Jadi sing kono 20 beda karo 20 malah 36. Jadi Mekah 20, kula nate teng Yaman 20, kula nate teng Mesir 20, kula nate teng Turki 20, barang rodok ngetan teng Indonesia garek 8. Niku yae sing 16 keter teng dalan berarti nggih. Sing 16 keter teng dalan niku berarti. Pun. Di antaranya juga Imam Bukhari, ulama yang kamu setujui sebagai kitabnya nomor 2 setelah Al-Quran. Imam Muslim, Imam Nasa'i, Imam Ibnu Khuzaimah. Karena beliau bermadhab Syafi'i, maka bisa saya pastikan tarawihnya beliau 20 rakaat.
Sebagaimana dikatakan dalam Risalatu Ahli Sunnah wal Jamaah halaman 15 karangan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dikatakan bahwa wa kanal Bukhariyu Syafi'iyyan. Imam Bukhari niku Syafi'i. Berarti Imam Syafi'i ngaji 20, Bukhari ya 20. Sing nomor 4 sing nomor terakhir. Traweh cara Nabi, traweh cara sahabat, traweh cara ulama salaf, sakniki traweh cara ulama Indonesia. Nomor 1, pendiri Nahdlatul Ulama. Naminipun Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari karena beliau bermadhabkan Syafi'iyah sebagaimana tertulis dalam Qanun Asasi Nahdlatul Ulama, tertulis dalam kitab Risalatu Ahli Sunnah halaman 9 dan kitab-kitab beliau yang lainnya, maka bisa dipastikan beliau tarawihnya 20 rakaat. Niki pun maklum lah, sudah ketahui semuanya. Sing nomor kali Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah. Beliau membuat tulisan fikih. Nah, mboten kalian itu 4 atau 5 jilid. Naminipun judulipun Fikih Muhammadiyah. Kula gadah bukunipun. Tulisan pegon. Di dalam Fikih Muhammadiyah jilid 3 halaman 50 sampai 51. Sing 50 niku kiri bawah, sing 51 kanan atas. Jadi gor 2 kalimat tapi pas ning nggon sebalian-sebalian ngoten niku di akhir halaman 50 sampai 51. Diterbitkan oleh Muhammadiyah bagian Taman Pustaka Yogyakarta tahun 1343 Hijriah. Beliau menuliskan salat tarawih yaiku salat 20 rakaat, saben 2 rakaat kudu salam. Niki tulisane Kiai Haji Ahmad Dahlan. Salat tarawih yaiku salat 20 rakaat, saben 2 rakaat kudu salam. Maka berarti kalau Muhammadiyah diartikan sebagai pengikut Kiai Haji Ahmad Dahlan, maka saya dalam hal tarawih adalah orang Muhammadiyah. Karena saya pengikutnya Simbah Kiai Haji Ahmad Dahlan. Maka saya nanti, kapan mendirikan Muhammadiyah garis lurus? Karena ikut Muhammadiyah yang versi Mbah Ahmad Dahlan, Muhammadiyah garis lurus. Kan nonton nggih. Gawe Muhammadiyah garis lurus. Jika Muhammadiyah diartikan sebagai pengikutnya Kiai Haji Ahmad Dahlan. Nah, jadi munculnya garis lurus sing ngono, ora kok ojo kakean fitnah ngono nggih. Nah, ngoten niku yang terjadi pada masa kita. Sekarang pertanyaannya pun Gus, berarti pun jelas pun. Bila yang paling sunah tarawih pun adalah 20. Pertanyaannya pun Gus, sakniki kula teng daerah kula niku mboten kok menang dalil napa pripun, tapi gor ngopeni jamaah. Pun kulino 8 dipeksa 20 akhirnya jamaah gor kalih muadzin karo imam tok. Mreteli. Jadi awak dhewe niku mboten kok kalah dalil napa pripun, ya gur kalah karo jamaah ngoten mawon. Jamaah sudah kesel ngoten mawon asline. Bagaimana Gus menawi 8 rakaat? Hukumnya boleh dan sah. Jangankan kok 8, 2 rakaat mawon sah. Dalam kitab Bughiyatul Mustarsyidin menika dipun ngendikaken walau shalla biduni niki sing tausih riyen. Dalam kitab Tausih dipun ngendikaken Tausih menika syarihipun Fathul Qorib dipun ngendikaken walau shalla biduni asrin, kok wonten tiyang salat kelong kurang saking kalih 2 rakaat hasolalahu ma fa'alahu. Berapapun dia kerjakan pikantuk ganjarane. Sami kalih duha. Duha menika minimal 2, maksimal 8 cara Imam Romli, nek cara Imam Ibnu Hajar sing kula nggih 12. Jadi duha minimal 2, Ibnu Hajar dawuh nek maksimal 12. Jenengan yang paling afdal berarti berapa rakaat? 12. Loro kesel nggih pikantuk ganjaran loro. 4 kesel nggih pikantuk ganjaran 4. Sing sempurna 12, 2 sah, 4 sah, 6 sah, 8 sah, 10 sah, 12 sah. Traweh nggih ngoten. Sing sempurna 20. Tapi kok salate kurang dari 20, bahkan dalam kitab Bugiyah dipun ngendikaken walau shalla rakaataini, tarawih 2 rakaat fayasihu maqassah. Itu Mas Putut semangat, wah hari pertama iki. Semangat ning masjid. Barang ngoten kok ngerti tarawih kok mbah iki ternyata. Wacanane ora penak tur wacane dawa. Allahu akbar. Wah mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi saya wis. Baramin sabbihisma rabbikal
rabbikal a'lal diwapun. Wacanane dawa sing diwaca sabisma. 2 rakaat mutung terus mulih. Sah mboten 2 rakaate? Ya sah. Pikantuke nggih 2 rakaat niku nggih. Dadi rencang-rencang sing tesih 8 mboten napa-napa, jenengan hukumipun sah. Tapi cara pelaksanaanipun wajib 2 rakaat. Menawi wonten tiyang sing salat 4 mutlak mboten sah cara madzhab Imam Syafi'i. Dalilipun jelas, hadisipun sahih, rawal Imam Nasa'i, rawal Imam Bukhari. Kemudian rawal Imam Bukhari nomor 936, Muslim nomor 1239, Tirmidzi nomor 104, Nasa'i nomor 1659, Abu Dawud nomor 113, Ibnu Majah nomor 1165. Kurang mantep piye coba. An Ibnu Umar, saking sahabat Ibnu Umar, anna rajulan sa'ala Rasulullah SAW, bila ada seorang laki-laki takut dumateng Kanjeng Nabi, an salati laili, saking cara melaksanakan salat malam. Faqala Rasulullah, maka Kanjeng Nabi dawuh, sholatul laili jenengan menawi ajeng salat malam caranipun masna 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Maka dalam madzhab Imam Syafi'i dalam kitab Fathul Mu'in juz 1 halaman 265, Iqna juz 1 halaman 117, Majmu' juz 4 halaman 32, dan seluruh kitab madzhab Syafi'i saya jamin sama. Wa yajibut taslim, wajib untuk salam min kulli rakaataini, setiap 2 rakaat. Sebaliknya falau sholla arba'an minha bitaslimatin, apabila ada orang 4 salam lam tasihha, moko mboten sah. Niku tentang sholat tarawih. Sholat witir minimal 1 maksimal 11. Cara yang paling sunnah menawi 3 2/1. Tapi menawi ajeng dilaksanakan 3 langsung boleh, tapi mboten ngagem tahiyat awal. Aja dipadano maghrib. Nek maghrib enten tahiyat awale, nek witir mboten enten tahiyat awal. Gus, boleh enggak witir kemudian witir lagi? Boleh, dengan catatan yang kedua harus genap. Misalnya yang pertama ganjil. Dawuh Kanjeng Nabi, mafil witroini, tidak ada mafi witroni, tidak ada 2 witir fi lailatin, dalam 1 malam, au kamakal. Tidak ada 2 witir dalam 1 malam. Maksudnya adalah witir niku ganjil. Berarti nek witir kemudian bariki nggo witir, ganjil kemudian ganjil, maka dadine genep. Maka nek ndek wau pun salat teng masjid 3 rakaat, maka mengke menawi ajeng salat melih, salatipun adalah 2 atau 4 atau 6 atau maksimal 8. 3 tambah 8 sama dengan 11. Yang Darul Mustafa dilaksanakan niki. Pas tarawih 3, mungkin di akhir malam 11 rakaat menjelang sahur. Gus, boleh enggak kemudian kita witir di masjid tapi kemudian kita tarawih lagi? Boleh, tapi yang paling afdol witirnya taruh belakang. Jadi menjadikan witir sebagai akhir sholat hukumnya pun sunnah, mboten wajib. Witir sebagai penutup malam hukumnya sunnah. Maka jenengan nek tahajud kalih witir sing dhisik sing pundi? Tahajud cek nembe witir. Tarawih nggih ngoten. Menawi saged menawi jenengan masjidé 8, jenengan 8 kemudian lenggah, kemudian teng omah tambah 12 nembe ditutup witir. Tapi kok kepeksane Pak Rebu, aku ki imam kok Gus. Engko nek bar traweh aku mulih lah sing imami witir sapa? Ngoten. Maka nggih berarti nek ngoten boleh witir kalih jamaah teng masjid 3, mengke teng griya nggenepi traweh tambah 12 genep 20, kemudian ditutup witir melih kalih. Jadi witirnya jam 1 malam 5. Menika diperbolehkan. Wallahu alam bisawab. 15 menit tinggi tanya jawab seputar hilal, seputar Ramadan, seputar nopo? Tarawih, witir dan lain sebagainya. Fadlu, dipersilakan. Baik, ada pertanyaan, bagaimana kalau sehari raya itu jatuh di hari Jumat? Sebab ada beberapa orang sing nek hari raya ini ku hari Jumat, oh berarti nek isu wis Idul Fitri awane ora usah Jumatan. Maka ngeten, setiap ada keringanan pasti ada aturannya. Nek aturan, syarat, ketentuan terpenuhi, maka berarti boleh mengambil keringanan. Nek tidak terpenuhi, berarti tidak boleh mengambil keringanan. Jamak kasor nggih ngoten, jamak karena hujan nggih ngoten, tidak puasa karena sakit nggih ngoten, ada, tapi harus memenuhi kriteria dan aturannya. Aturan untuk tidak mengikuti sholat Jumat ketika hari rayanya bareng itu ada di dalam hadis Abu Dawud nomor 1070, Nasa'i nomor 1592 dan Ibnu Majah nomor 1310.
Bilih Kanjeng Nabi menika bilih ada sahabat Zaid dan Muawiyah tanya jawab. Jenengan pas zaman Kanjeng Nabi nek bareng karo Jumatane piye? Oh, Jumatane libur. Jumatane libur. Maka hadis tersebut coba dibaca yang utuh. Bukhari nomor 5572. Qala Abu Ubaid berkata, "Summa syahidtu ma Utsman bin Affan." Bilih beliau pernah bersama dengan Utsman bin Affan. Fakana dzalika yaumul Jumat, ketika itu hari Jumat. Fasalla qabla al-khutbah summa khataba faqala ya Yohanes. Kemudian ketika dia berkhutbah, beliau paring pangandikan, wahai manusia semuanya, masyarakat, inna hadza yaumun qad istama'alakumum fihi aidan. Hari ini adalah hari raya dua, double. Satu adalah hari raya Idul Fitri atau Idul Adha, yang kedua adalah hari raya Jumat. Lihat teksnya Sayyidina Utsman dawuh, faman ahabba ayyan tadirul jumu'ah. Ketika itu beliau khutbah Idul Fitri atau Idul Adha, maka beliau dawuh, jenengan kok mengke badhe ngentosi salat Jumat min ahlil awali, saking wong-wong sing awali, wong-wong sing tempat tinggalnya jauh, falyan tandir, maka panjenengan monggo menawi kersa untuk nunggu. Waman ahabba ayyarji, tapi kok jenengan boten kersa menunggu, jenengan pilih kondur, fakot alintulah, maka kulo izinkan panjenengan untuk tidak usah datang sholat Jumat. Pertanyaan kulo umpomo omae sebelah masjid termasuk dalam dawuh Sayyidina Utsman iki napa mboten? Mboten. Sebab kata beliau min ahlil awali. Pengumuman iki mboten kok kanggo sing omahe cedhak. Mboten kok kanggo sing Idul Fitri ning omahe dhewe ning tanggane dhewe mboten. Tapi sing Idul Fitrine ada di satu daerah, sebab zaman Kanjeng Nabi wong pelosok gunung, wong pundi-pundi nek salat Idul Fitri nggih brek teng Masjid Nabawi. Niku perjalanan 3 jam 4 jam. Maka Sayyidina Utsman dawuh, min ahlil awali, wong sing ado-ado mriko jenengan badhe ngentosi monggo sae. Tapi nek badhe kondur fa'aldin tulah, kula paringi izin monggo maca Jumatan. Niki hadis Bukhari nomor 5572. Lihat dalam Abu Dawud nomor 1073, Al-Hakim nomor 1064 dan Baihaqi dalam Kubro beliau mengatakan, qadit stama'a fi yaumikum hada idani faman sya'ad za'af minal jum'ah wa inna mujammi'un. Sing badhe mengambil keringanan karena rumahnya jauh monggo, tapi kami dan masyarakat sekitar tetap menyelenggarakan Jumatan. Maka Imam Nawawi sing nyarai hadis Sahih Muslim, beliau sing duwe kitab Riyadhus Shalihin, menika dawuhipun nggih sami satu. Bagi takmir masjid tetap wajib menyelenggarakan sholat Jumat. Sebab nopo? Sebab sing nomor kalih, sebab keringanan itu diberikan untuk orang yang rumahnya jauh dari tempat Jumatan. Dan tempat Jumatan, tempat Idul Fitri jadi satu. Ora kok sakniki lak mboten. Ben RT mon kadang Idul Fitri loro. Sing siji teng lapangan, siji teng masjid, siji teng dalan, siji teng mrene. Padahal gange gor jejer-jejer ngoten niku. Nek zaman Kanjeng Nabi mboten. Semua bruk jadi satu tempat. Sing nomor 3, maka untuk orang-orang yang kondisinya berada di sebelah-sebelah masjid tetap wajib Jumatan. Nomor 4 niki saking kula piyambak, melihat kondisi sekarang terutama masyarakat Pulau Jawa yang sudah banyak daerah yang di dalamnya terdapat masjid atau terdapat daerah yang menyelenggarakan Jumatan piyambak, maka keringanan tersebut tidak berlaku. Nomor 5, sekedar informasi ya, Imam Bukhari dan Imam Muslim itu bermadhab Syafi'i. Jadi jangan coba-coba menabrakkan hadis Bukhari dengan fatwanya Imam Syafi'i. Kowe diguyu Imam Bukhari engko Mas. Kata Imam Bukhari ngene, berarti Imam Syafi'i salah. Imam Bukhari kok malah pekewo karo Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ngapunten niki bocah-bocah kula niki jan ramudeng ilmu tenan. Wong kula niki madhabe Syafi'i. Malah hadis kula dingge nabrak fatwanipun jenengan. Niku Imam Bukhari malah bingung nek jenengan ngoten niku. Wong Imam Bukhari niku bermadhab Imam Syafi'i. Wallahu a'lam bishawab. Ngoten niku. Yang lainnya monggo silahkan vote dulu. Sampai 1945. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semisal Gus
ada seorang orang hamil itu udah umur 7 sampai 8 bulan, itu apakah diperwajibkan puasa atau menggantinya, Gus? Mengganti setelah lahir, setelah punya anak atau gimana, Gus? Yang kedua, kata guru saya pas satu kecil itu, jika terawihnya ada yang bolong maka terawihnya tidak sah. Gimana pendapatnya, Gus? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat 12 istirahat, duduk, dapat 16 duduk gitu, Gus. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang nomor 2, siapapun yang mengatakan, mau itu guru jenengan, mau itu gurunya siapa, mau itu pakai nama ustadz, mau itu pakai nama kiai, atau pakai nama gus, atau pakai nama pengasuh pondok, niku salah paham memahami fatwa berarti nggih. Jadi saya jangan ditabrakkan dengan siapapun. Pokok saya menyampaikan tanpa ada tendensi siapa-siapa, saya menyampaikan tanpa ada niat untuk nabrak siapa-siapa, saya menyampaikan secara ilmiah. Di kursi hitam, di kursi hitam. Pakai baca dia. Kasih di kursi hitam. Depan pintu tuh. Jadi saya tidak terbiasa untuk nabrak siapa-siapa, yang saya sampaikan ilmiah dan memang seperti ini hukumnya. Jadi itu salah paham, Mas Udin, salah paham. Jadi justru malah sunnahnya kon istirahat. Sebab namanya adalah tarawih. Tarawih menika santai, banyak istirahat. Maka nanti ketika teman-teman baca hadis Bukhari nggih riwayat Aisyah, niku Kanjeng Nabi sholat tarawihnya 4-4. Ini yang salah paham lagi. Bukan berarti Kanjeng Nabi tarawihnya 4 salam, bukan. Tapi tetap 2 salam, tiap dapat 4 beliau tarawih, beliau istirahat. Jagongan bla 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 bla, wis cukup, berdiri lagi. Sehingga jedanya itu 4 rakaat. Salate tetap 2 salam, jedanya setiap 4 rakaat. Niku maksudipun mengatakan. Jadi bahkan kok jangankan kok dikasih jeda, salate jam 8 2 rakaat, engko jam 10 2 rakaat, jam 12 2 rakaat, jam 1 2 rakaat, jam 2 rakaat sah. Nggih, ngoten jawabanipun. Yang nomor 1, pertanyaanipun adalah tentang apa wau? Oh, hamil. Perhatikan ini, bahas tentang fidyah juga, tentang hamil dan lain sebagainya. Perhatikan nggih. Kuncinipun ngeten kuncinipun. Pun kali dipun perhatikan teman-teman. Kuncinipun ngeten. Untuk orang yang masih kuat puasa, fidyah itu hanya sebagai tambahan. Niku kunci dalam madzhab Syafi'i. Untuk orang yang masih kuat berpuasa, fidyah niku hanya sebagai denda tambahan. Yang pokok adalah qadha puasa. Baleni, untuk orang yang masih kuat berpuasa, walaupun nggak kuat sekarang tapi besok masih kuat, atau besoknya masih, atau tahun depan masih kuat, itu fidyah hanya untuk sebagai partai tambahan, denda saja. Sing pokok adalah untuk mengganti atau qadha puasa. Berbeda dengan orang yang sudah tidak kuat puasa. Contohnya pun sinten 2. 1 orang yang sangat tua renta, yang nomor 2 adalah orang yang sudah divonis dokter bahwa dia tidak boleh puasa selama hidupnya. Mas, iki jenengan ra entuk poso. Sampai kapan sampai dapan dok? Urung ngerti. Kita iya sak lawase ra entuk poso. Pokoke jenengan setiap 2 jam kudu ngunjuk. Berarti kan ra iso poso. Setiap 2 jam lambung kudu kelebon kudu kelebon karbohidrat, kudu maem roti, berarti kan ra iso poso. Kok niku sing memvonis dokter, maka berarti piyambakipun tidak bisa berpuasa. Maka bagi 2 orang ini puasanya diganti fidyah. Dan bayar fidyah harus per hari atau diropel di belakang.
Nek diropel di depan ndak sah. Kenapa? Karena diisi kersane Gusti Allah. Saiki tanggal 1 Ramadan aku tak bayar fidyah dienggo 30 dino ah. Iya nek jenengan 30 dino ora kuat, nek hari ke-10 ditakdir kuat. Nah, berarti lah diisi takdir Gusti Allah mboten pareng. Mboten pareng. Maka harus per hari oh sakniki bar subuh aku ora poso. Bayar fidyah. Sesuai bar subuh aku ora poso atau engko pas bakdan sisan pirang dino 29 dino apa 30 dino nggih di total. Saged dipun pahami nggih, tapi nek diropel di depan enggak boleh. Fidyah sebagai pengganti puasa hanya untuk orang yang sudah tidak mampu berpuasa. Untuk orang yang masih mampu berpuasa, gantinya berupa qadha. Bisa ditambah fidyah, bisa ditambah kafarah. Ditambah kafarah niku bagi sinten? Bagi orang yang membatalkan puasa goro-goro jima. Bagi orang yang membatalkan puasa goro-goro jima. Maka piyambakipun wajib dua hal. Satu, wajib untuk ganti puasanya, qadha puasanya. Yang kedua adalah untuk dia membayar kafarahnya, yaitu dengan cara membebaskan 2 orang budak. Yang kedua dengan cara puasa 2 bulan. Kalau nggak mampu baru memberikan makanan kepada 60 orang miskin. Niku kafarahnya. Jadi tetap qadha tambah kafarah. Ada nggak Gus qadha yang tambah fidyah? Ada. Satu, untuk orang yang terlambat bayar puasa, seperti kemarin sudah kita terangkan. Kok mbak-mbak punya atau mas-mas punya hutang puasa tahun kemarin sampai Ramadan kok belum dibayar, maka kewajibannya 2. Ya wajib qadha, ya wajib fidyah. Qadha karena kemarin nggak puasa, fidyah karena telat bayar. Nah, yang kedua yang wajib fidyah yaitu orang yang tidak puasa gara-gara alasannya orang lain. Berarti contohnya kok ada ibu yang hamil atau ibu yang menyusui tidak puasa. Ditekoni hati nih. Aku kira poso mergo apa? Oh mergo didik bayiku sing nang weteng ki wedine ora entuk nutrisi. Hanya mengkhawatirkan anaknya saja, berarti dia wajib 2. Ya wajib qadha, ya wajib fidyah. Tapi jika dia mengkhawatirkan dirinya sendiri, maka cuma wajib qadha. Ngopo kok ora poso? Aku ndek wis nyoba poso ternyata lepo tenan aku. Ora kuat ngopo-ngopo tenan kok rasane koyo meh mati tenan. Maka berarti piyambakipun baru mengkhawatirkan dirinya sendiri. Berarti hanya wajib qadha saja, tidak wajib fidyah. Wanita hamil atau menyusui yang mengkhawatirkan dirinya saja qadha. Wanita hamil menyusui yang mengkhawatirkan dirinya dan adik bayi qadha. Wanita hamil menyusui yang mengkhawatirkan adik bayinya saja, dia wajib qadha dan wajib fidyah. Selain itu hukumnya adalah hanya wajib bayar qadha saja. Nanti pun pahami nggih? Jadi ada yang wajib bayar qadha saja, ada yang boleh bayar fidyah saja, ada yang wajib qadha plus fidyah, ada yang wajib qadha plus kafarah. Allah alam bisawab. Masih ada 2 menit, silahkan Mas Putut, silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Mau bertanya tentang yang pertama, hukum orang upel dan hukum orang memakai cotton bud saat puasa. Yang kedua, hukum menghirup asap saat puasa, apakah membatalkan? Assalamualaikum. Baik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hukum pakai cotton bud kemarin sudah kita bahas bahwa jika apapun, meh cotton bud, meh kuku, meh memasukkan benang atau meh apapun ke dalam telinga, asalkan tidak masuk ke bagian dalam telinga, maka tidak batal. Nek cuman luarnya saja. Nek sampai dalam berarti hukumnya batal. Berarti pertanyaannya mana batasan dalam dan luar? Batasan dalam dan luar cara gampang kula jagongan kali Pak Rebo kali Pak Rofi di sini dan dumateng teman-teman semua, kula nengok kanan. Telinga kiri saya ini bagian yang bisa jenengan lihat niki bagian luar namanya. Bagian yang jenengan nggak bisa lihat namanya bagian dalam. Cara yang kedua adalah dengan menggunakan jentik, yang jentiknya normal. Niki kemudian jenengan lebetaken teng kuping. Niki jenengan tekan sedikit, sebatas inilah bagian luar. Berarti sak meter niki. Nah, berarti sak meter niki luar.
benten-benten Pak Rafiq, kadang-kadang sing sak ruas, kadang-kadang sing punjul sithik, kadang-kadang sing kurang sithik. Nah, kan sing penting tangane normal nggih. Nah, sak menten iki. Maka sak menten iki berarti luar. Berarti nek katen bate atau benange atau apane punjule mlebune punjul saking meniki, maka hukumipun berarti masuk ke dalam telinga, batal. Ute-ute nggih kados ngoten. Nek ute-ute nganggo driji insyaallah mboten batalake sebab tekan mriki pun pol. Pomone sing ute-ute nganggo jempol. Kena ora mungkin batal. Kena ora mungkin batal nggih. Tapi nek ngagem katen bat ojo dihati-hati. Pokoknya tidak boleh melebihi dari pangkal hidung. Upil nggih ngoten. Kalau upilnya masih di dalam hidung, jenengan sogrok kemudian mlebu mboten batal. Tapi nek upile pun medal, kemudian niki upile dereng dibuang, dilebetke meleh kemudian mlebu teng jero pangkal batal. Jelas nggih, kemarin sampun dipun bahas. Pertanyaan sing nomor kalih. Fikih ngoten niku. Pertanyaan sing nomor kalih napa Mas Putut pon? Oh, tentang asap. Sebenarnya rokok niku sing batalno mboten asapnya. Nek rokok batalno asap berarti Pak Rebut yang sebelah wong rokok menghidup asapnya napa nggih batal? Mboten. Rokok nek sing batalno asepe lah wong sing ngobong sampah, wong sing ngobong sate. Wong sing teng burine bis damri. Wong sing teng burine bis damar sasongko sing wuk langsung asepe langsung ngoten niku nggih. Berarti napa batal? Mboten. Sebab asap udara niku mboten termasuk ain, mboten termasuk benda, tapi termasuk udara. Menghirup udara apapun boleh. Nah, jadi dalam urusan asap rokok niku mboten membatalkan puasa, asap kebakaran, asap sate bahkan niku mboten membatalkan puasa. Rokok membatalkan puasa gara-gara air ludah yang masuk yang kita telan niku kemasukan zat sehingga air ludahnya tidak murni. Kaya nek ngemut permen. Sehingga jenengan nek ajeng rokok mboten batal asalkan ora dimut nomor 1. Rokoke sumeten ning aja mbok mut. Niku ora batal, yakin ora batal. Basel masail siap niki kula. Ya ora batal yakin niki. Sumeten ning aja dimut. Hirupun kowe lak seneng asepe to jenengan to Mas ya. Hiruplah asapnya saja. Nah, ngeten iki ora usah dimut. Sing nomor kali umpama dimut ngidu. Duh. Boleh. Tapi idune ditelan, idu kemarin kan kita bahas air ludah yang gak batal, air ludah yang apa? Air ludah yang murni, sehingga ketika ada campurannya maka itu batal. Berarti padha karo ngumut permen hukumnya nggih. Yang terakhir masih ada? Monggo Mas Arif. Ya 2 sama Mas Sidik. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada 2 pertanyaan yang sempat masuk kepada saya Gus, berkaitan dengan salah satu jamaah menanyakan mengenai sholat tarawih 4 rakaat salam 4 rakaat salam, karena beliau mendapatkan satu buletin yang dimana ada satu ulama yang mengatakan haram, tidak dibolehkan, tapi dia mendapatkan buletin kalau di situ hadis yang mengatakan 4 rakaat salam itu tidak kuat hadisnya. Dan itu mohon 2 salam toh yang enggak kuat. 4 rakaat salam. Yang enggak ini. Jadi yang mengatakan 4 rakaat salam haram itu hadisnya katanya enggak kuat gitu. Tuh, itu yang pertanyaan pertama, minta untuk yang hadis yang kuat seperti ya, apa yang gitu. Kedua. Yang pertama, yang kedua di salah satu masjid salah satu jamaah kaget waktu sholat di antara tarawih dan witir itu ada jeda lalu membaca qasidah. Nah, itu hukumnya bagaimana gitu, Gus? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor 1, ora kuat piye nggih. Kula baleni. Hadisipun Bukhari. Bukhari kuat napa mboten? Kuat. Nomor 936. Ora terima Bukhari, Muslim nomor pinten? 1239. Ora terima Muslim, Tirmidzi nomor 401, Nasai 1650, Abu Dawud 1130, Ibnu Majah 1165. Masa isih ora kuat, sing kuat kaya piye coba? Sholatul laili masna. Salat malam 2 rakaat salam 2 rakaat salam. Pun. Ada hadis 44 iya, tapi itu bukan menerangkan tentang tata cara tarawihnya, tapi hanya Kanjeng Nabi setiap dapat 4 leren, dapat 4 istirahat. Sekarang saya tantang balik. Tolong saya sebutkan satu ulama salaf yang mengatakan bahwa tarawih 2 rakaat salam tidak sah.
Kemudian pihak pun mengatakan yang betul tarawih 4 rakaat salam. Coba saya cek. Kalau pendapat itu benar, pasti sudah dikatakan oleh Imam Syafi'i. Pasti sudah dikatakan oleh Imam Maliki, oleh Imam Bukhari, oleh Imam Muslim dan lain sebagainya. Tidak ada. Maka berarti sing salah hadisnya nopo pemahaman hadisnya. Pemahaman hadisnya. Hadisnya benar, tapi Imam Syafi'i ternyata tidak 4 salam 4 salam. Imam Bukhari ternyata tidak 4 salam 4 salam. Imam Muslim tidak 4 salam 4 salam. Nah, jadi hadisnya yang 4 tadi benar, tapi maksudnya bukan untuk menerangkan tentang tata cara sholat, tapi hanya 4 istirahat. Yang tata caranya 2 salam 2 salam. Tata cara. Kemudian yang kedua tentang pertanyaan. Oh ya, untuk orang-orang yang sudah tahu hukumnya, ngono ya ngono ning aja ngono. Untuk orang-orang yang sudah tahu hukumnya, kula baleni ngono ya ngono ning aja ngono. Peh oleh peh sah, kemudian gawe cara-cara sing nyeleneh-nyeleneh. Contoh lah, sholat tarawih carane pun kalih duduk mboten berdiri. Jadi lungguh, kabeh imame lungguh, makmume lungguh, Allahu Akbar. Sah napa mboten? Sah. Karena wajibnya berdiri itu hanya untuk sholat wajib. Jenengan sholat sunah lenggah sah. Walaupun sehat, sholat sunah lenggah sah. Tapi peh ngono ya aja terus dipraktekno ning masjid. Ya jenengan kok mlebu on the spot ngono wae. Sholat sunah aneh di zaman 2020. Ya sah, tapi aja terus ngono. Ya boleh. Bar entuk petang rakaat kemudian nyeluk rondi sih. Entuk papat neh nyeluk wedang asli. Entuk petang rakaat neh nyeluk nopo kemudian konsisten nggih boleh. Tapi ya aja kebangetan ngono. Kecuali jika itu kemudian sudah dirembuk, sudah diberikan alasannya, masyarakat sudah dipahami, baru kemudian disepakati, kemudian dilaksanakan bersama. Jadi jangan melaksanakan sunnah kemudian masyarakat digawe kaget, iya juga nggak bagus juga. Di walaupun boleh, walaupun juga diselani napa mawon boleh, diselani qasidah, diselani napa boleh, tapi dirembuk dulu, masyarakat diberitahu. Padha kan jenengan meh kunut tanzilah ya kunute diberitahu, Pak niki ajeng kunut tanzilah nggih ben ora kaget masyarakat jamaah. Mbake nek ajeng maca ayat sajidah ya aja ngerti-ngerti langsung sujud. Ya sakurunge salat diomongi sik. Niki kula badhe maos ayat sajidah nggih mengke sujud ngaten-ngaten dan lain sebagainya. Jadi ngono ya ngono ning aja ngono. Terakhir Mas Sidik, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau bertanya Gus, ada seorang yang berumur sekitar 85 tahun. Dia tidak kuat untuk berpuasa dan keluarganya itu berada di daerah Jakarta. Nah, untuk pembayaran fidyahnya itu anaknya itu membantu fidyah orang tuanya itu apakah di daerah orang tuanya itu atau kan bisa diniatkan di daerah anaknya berada. Seperti itu Gus, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PR ragu-ragu. Nah, PR ragu-ragu. Ini pertanyaannya, kalau membayar fidyah itu apakah harus di tempat orang yang berpuasa, orang yang tidak bisa berpuasa tadi, atau bisa dialihkan ke tempat yang lainnya? PR, insya Allah saya jawab di pertemuan yang berikutnya, atau nanti saya share di status admin atau status saya. Tapi nanti saya kasih jawabannya khusus insya Allah. Sudah cekap insya Allah tentang fikih Ramadan. Kita sudah bahas tentang rukun, syarat wajib, sunnah, kemudian fadilah, kemudian hal-hal yang membatalkan, kemudian menentukan awal Ramadan dan awal Idul Fitri, kemudian tarawih, kemudian witir dan lain-lain. Nggih. Nggih. Oh enggak, batasnya bukan ngeten Pak Rafi. Batasnya bukan daerah, tapi batas wilayah. Bahkan sampai seperti ini, bahkan nanti dalam babakan zakat jenengan cuman berbatasan adep-adepan. Tapi sing pados niki lah, sing mriki Grogol, Sukoharjo, sing londalan Solo, atau sing niki ini gor batasan dalan. Saya zakat fitrah saya beri ke beda barat, hukumnya enggak sah dalam madzhab Syafi'i yang muktamad. Nah, termasuk dalam penentuan waktu. Jadi Karanganyar kemudian Karanganyar gor mriko. Napa kata surone kata suro sing paling kilen. Nah, napa Sukoharjo sing mepet Wonogiri mepet Pacitan, ngoten niku sing dipakai bukan per peta tapi per
batas wilayahnya. Ketika daerahnya sudah ada batas-batasnya, Sukoharjo walaupun mepet Jogja, walaupun mepet sing ngidul mepet Pacitan atau sing Wonogiri mepet kono, ya tetap daerah Wonogiri, tetap daerah Sukoharjo, sing mriko nggih tetap daerah Karanganyar. Jadi bisa jadi dalam satu jalan sing ler dalan kacak 2 menit, sing kidul dalan mundur 2 menit. Karena sing hiji Karanganyar, sing hiji Solo misalipun kados mengkaten. Jadi Juruk kitane karo kulone Siti. Pas ke jembatan Juruk niku, jadi Palur karo Juruke, lan niku kadang kacak 2 menit. Ngoten nggih insyaallah. Allah alam bisawab, mugi-mugi manfaat maslahah fid dini wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kita masuk ke bulan Ramadan kanthi sehat walafiat, saged mengistiqomahkan diri wonten ibadah-ibadah, lan mugi-mugi wabah corona menika saged dipun angkat dening Allah secepat-cepatnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadini wa ala kulli hadin sallallahu alaihi wa sallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا لله أسرفنا فتب علينا التوبة اغسل كل حوبة وسلنا الأورات وآمن الروآت واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الحلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باقتصاب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الهبي والحمد لله في البدء والتناهي.